tur nos viewersnan di Facebook un felis mainta, merdia, atardi, anochi, dependiendo ki momento bo ta mirando e video aki awe. Un placer un bia mas di por drenta den bosonan computer, den bosonan celular of ariba bosonan smart TV. Un placer pa nos por awe atende cu otro, un otro invitado pa nos conversa y ser conoci un tiki mas di djele. Aruba no falta hopi pa bai urna electoral pa bai elegi su siguiente 21 miembronan den parlamento y campaña di e partido politiconan ta den full swing. Candidatonan cu ta den bario bishitando hende manera un tradicion caba na Aruba, mirando cu Aruba ta un isla chikito e ta hopi mas facil pa bo yega cerca e gruponan di hende den nos comunidad na nan cas, den nan bario y combersa haya tende tambe kico ta nan dolornan, nan preocupacionnan, kico ta e cambionan cu nan kier mira den e próksimo parlamento i e próksimo gobièrnu ku Aruba lo bai konosé próksimamente. Awe nos tin otro invitado den e programa, un kara no deskonosí aki na Aruba, mirando su aporte grandi ku el a dediká na nos kultura, gran parti di nos kultura ku ta karnaval, ku durante algun aña el a liderá komo presidente di e organisashon ku ta organisá karnaval aki na Aruba. Algun luna pasá nos a skucha ku e tambe ta subi lista polítiko i un plaser awe pa nos kombersá ku Shannon Henriquez, kandidata riba lista di mep ku ta kla pa djobièrda ho pa bai urna elektoral i e tambe bai hasi uso di su derecho di voto. Shannon, un kordial bon tardi, bon bini den e programa di awe. Kon ta bai, Shannon? Bon tardi, Layo. Wèl, mi tin di bisa na promé lugá danki pa e oportunidat. Ami ta bayendo bon. Manera bo menshoná, Shannon a subi lista polítiko di e prestigioso partido Movimiento Electoral di Pueblo, na unda mi ta kandidato number 26. 26, 26, Shannon, un plaser pa nos kombersá awe un rato ku bo den e par di minuutnan ku nos ta bai dediká, Shannon. Promé ku nos bai den e parti polítiko, polítika ku bo ta den dje awor aki, den e kampaña, faltando hopi mas Pa elekshon, kontami un poko di bo mes, Shannon. Mi sa ku bo ta bini for di e bario di Balashi. Kontami un poko di bo infansia. Kon tur kos tabata ta tempu bo tabata mucha, Shannon? Wèl, Layo, na mi bisa bo ku inderdat mi a lanta den e bario di Balashi. Mi a lanta huntu ku mi welo i mi wela. Mi mama i mi tata na un edat relativamente hopi yòn. Mi tata bai biba na Hulanda i ya mi mama si a keda Aruba, pero konhuntamente ku mi welo i mi wela nan a sa di lanta mi. Mi tin di bisa famia ku mi ta bin di dje ta famia hendenan ku ta hendenan masha humilde mes i un padushi ku semper tabata e ehèmpel, e kabes di kas. A lanta nos ku hopi disiplina, hopi rèspèt i esei mi ta kere a yuda grandemente na mi desaroyo na unda mi ta Bisa semper rèspèt den kas ta hopi importante i esaki ta loke ami a lanta p'e. I asina ei mi a bai tambe mi a hasi mi mavo na Santa Cruz, na Colegio San Antonio. Despues di einan mi a sigui pa Colegio Arubano i na unda mi a disidí di hasi un switch i mi a bai Aruba Hotel School. Einan nos e tempu ei tabata Bushiri na unda mi a hasi mi hotel management. I asina ei mi tin di bisa mi a sigui despues den a hasi pa traha den e sektor privá. I e último 10 añanan mi tin di bisa ku mi a dediká na loke ta rekurso humano. Dus mi tabata e manager di e departamento aki den dos kompania grandi na Aruba. Unu di nan ta Aruba Airlines, na unda mi a fungi komo Human Resources Manager, i na Dufry Aruba, unda mi tambe tabata hefe di e departamento aki. I mi tin di bisa, mi tin un pashon, mi ta enkantá traha ku hende. Dus semper mi ta un persona ku ta gusta yuda i mi ta kere esei ta algo ku mi a nase kuné di chikito. Semper mi ta gusta yuda nos próhimo i te n'e dia di awe unda mi por yuda kualkier persona, mi ta hasiel di mi kurason. Dus mi ta un people person. Mi ta imaginá esei, Shana, mirando ku e departamento di Rekurso Humano, bo mester deal ku tur empleado. Korekto. Ora bo ta hefe di e departamento aki, manera nos ta bisa, meskos ku bo ta tuma un persona den dienst, tambe komo e hefe di departamento tambe tin momentonan ku no ta esun mas ideal, por ta tin ora bo tin di kondusí tanto, ya bo tin ku terminá relashonnan di trabou. Ku tin ora no ta fásil, pero mi ta kere mi a sa di dominá esaki na bon forma. Semper mi ta pensa riba e persona den kualkier situashon ku mi tin di enfrentá òf na trabou ku e trahadó. Mi a sa di hasi esaki na e mihó forma posibel pasobra nos tur ta keda na final e trabou di di un persona ora bo ta traha ban bisa ku bo tin ku laga un hende su ultimo dia di trabou no ta algo fásil. Dus ami semper ta e anochi promé mi ta ègt analisá i pensa kon mi ta trese esaki dilanti pa ku e empleado pa manera nos ta bisa na terminá e relashon laboral na un mihor forma posibel i ya tòg hiba e palabra di speransa ku no matter e situashon ku bo ta aden semper Keda positivo y look forward pa pa progresa den bida. Ya. Den bo infancia, hubentud, bo tabatin cierto hobby, deportenan cu bo tabata practica, Shannon? Sigur cu si. E tempo ey mi tin di bisa mi tabata hunga korfbal. Korfbal, ok. Si, si. Esey mi tabata hopi tempo pasa, si, riba veld di Rocket na Santa Cruz. Ok, ok. Hunto cu meneer Tommy Cruz. E tabata zòrg pa buska nos tur, e muchanan di bario ta pasa atari kuator on the dot, pick nos up i asina ei bo mes a duna nos un un bon training, dus esei ta ègt pa mi bo mes sa. Mi ta un tiki mi ta un tiki kòrtiku di estatura si, pero esei no tabata stroba mi di a sa di praktiká e deporte di kòrfbal na mi máksimo potensial. Shannon, e momentonan aki m'a komprendé bo ta un mama soltera, bo tin Tres yu. Korekto, mi ta un mama bendishoná, mi tin tres yu hòmber. E mayor awor aki ta studiando na Hulanda i e dos chikitonan, un tin diesun aña i otro tin diesdos, a nan ta ku mi, dus a nan ta na Aruba ainda. Dus pushando duru bo mes ta tin ora ora bo tin yu hòmber un tiki difísil pasobra Nan ta un tiki eigenwijs. Sí, tres yu hòmber bo tin, Shana? Tres yu hòmber, sí, sí, sí. I bo mes sa, komo mama soltera tin ora e dos chikitonan tin gana di, mañana ta bisa, kon nos, kon mi splika? Nan ta tackle. Nan ta tag team. Tag team kontra mi, sí. Nan ta tag team kontra mi, dus esei ta un reto tambe komo mama ora bo ta un mama soltera, pero mi ta kere E mi tin nan bon bou di control. Shannon, mi por a tuma nota tambe, pa algun tempo tambe bo a dirigi Carnaval di Aruba, si mi no ta era bo tabata di dos president di smac cu a tuma over henter e envergadura di Carnaval. Corecto, mi tin di bisa Alayo, mi ta sinti mi hopi orguyoso di a haya e oportunidad aki. Si, mi ta e di dos president di smac, aki nan a worde eligi dor di e board membersnan Pa e posishon aki, super blessed di por a traha ku diferente stakeholders na Aruba. Bo mes sa, dirigí Carnaval di Aruba no ta algu fásil, e ta bin ku su retonan, pero mi ta ta tin un tremendo team i mi a hasi esaki ku hopi amor i dedikashon pa Aruba por tabata tin, mi tin di bisa Carnaval 65 tabata mi último aña komo president di smac, na unda nos a sera esaki ku un broche de oro. Mi tata tin un team excelentemente mi tras, mi tin di bisa sin un team bo por logra hopi pero ora bo tin un team tras di bo nos tin cu bisa bo ta bo ta nos ta sa di hiba e carnaval di Aruba riba un next level un bunita carnaval 65 y ya mi tabata president pa carnaval 63, 64, 65 dus atrobe mi tin di bisa e ta un cultura parti di nos cultura di Aruba. Y e tema, wanneer semper nos ta bisa, Aruba ta One Happy Carnival Island. Y tambe ta algo cu mi ta kere e ultimo aña aki door di e pandemia no tawata tin carnaval, pero mi ta cross my fingers cu tur manera Aruba ta bayendo nos ta avansando y cu pronto tambe Aruba lo por disfruta bek di di carnaval pasobra e ta un di manera ta bisa un di e ta uno nos tradicion pero e ta un di e eventonan mas grandi durante henter aña cu ta e carnaval di Aruba. Y atrobe Shannon e carnaval di Aruba un ta ken cu ta por por dirigie pa motibo cu manera ta bisa na pavimento crioyo bo lomba mester ta hancho pa wanta Tur critica paso bo bay links bo bay recht tur tur hende ta keda contento. Corecto Layo esey ta berdad e ta bo mester tin manera ta bisa e lomba hancho pa deal cu esaki mi ta kere mi persona ta un persona hopi recto mi ta opta pa e conan cana corecto. Claro, semper bo no por complace tur hende, pero ora cu bo ta den e posicion ey como un president di ya un stichting, bo tin cu corda semper cu bo ta traha pa Aruba. Carnaval, como president ta pa Aruba bo ta traha, pa e carnaval di Aruba, pa nos cultura. Y bo tin cu zorg pa bo traha e miho forma y e no solamente e miho forma, pero e forma corecto. Un ta tur ora bo tin cu complace tur hende. Nos niun no a bin pa complace tur hende. Nos a bin pa traha pa e carnaval. Y esey mi ta kere tawata tur hende ta ta sa bon ken Shannon ta. Mi no ta dobla. Mi tin mi pensamentonan. Mi ta analisa ca tur situacion y sigui avisonan di tur e group leadersnan kiko ta e mihor. Dus cualkier evento, semper na final di dia, loke ta miho tanto p'e stichting, p'e Carnaval di Aruba, esey ta loke mi focus tabata ariba. Pa sa di presenta eventonan di calidad, esey Layo abo a mak mee cu mi, nos eventonan tabata di di calidad. Ya, e miho forma presenta posibel pa e pueblo di Aruba. Mi ta kere sin duda, M. Shannon, Carnaval 65 tabata un di e carnavalnan di mas grandi cu Aruba yega experiencia, no? Correcto. Den luho y detaye, mi ta corda di ora cu el a start te ora cu nos a kima e momo cu vuurwerk cu yen cu. Correcto, mi a make sure manera Layo Tabata mi ultimo aña como president di smac, ma e ta bisa cabe bon, pasobra e idea ta tambe pa e hendenan mester keda corda Shannon tambe, no? Pa su bon trabou y e carnaval di Aruba. Ya. Mi ta imagina, Shannon, kedando rato riba carnaval, ora cu bo ta dirigi carnaval, bo mester tin bon relacion tambe cu e gobierno, no? E gobierno mester yuda di un manera of otro pa e cos drei, no? Corecto. Mi tin di bisa tremendo trabou cu tanto e gobierno di Aruba pero tambe cu tur nos stakeholdersnan cu ta forma nos tur hunto mester yega riba e mesun pensamento, e mesun liña, pasobra sino bo ta bay pega y mi tin di bisa cu danki na cooperacion tanto cu Cuerpo Policial di Aruba, DOW, Selimar, Rode Kruis. Mi tin di bisa danki na e cooperacion di tur e stakeholdersnan. Pero manera Laia a menciona na e gobierno di Aruba, sin e gobierno di Aruba e ta bira un tiki dificil. Y nos a sa di traha, manera nos ta bisa, hopi bon cu otro, esey a pone tambe cu tur cos a cana netjes y corecto. Tambe un danki, manera ta bisa semper mi a bisa danki na e stakeholdersnan cu ta KPA, Cuerpo Policial di Aruba, bo tin DOW, Selimar, IMSAN, Rode Kruis, Y asina mi por menciona mas di e stakeholdersnan, pero na final di dia nos a sa di traha hunto, corecto, nos ta ta riba e mesun liña, pasobra Laia bo mester corda no, ora cu bo ta dirigi un carnaval di Aruba, mane bo mester bisa no ta zomaar ta algo cu cu e tin su retonan y e ta hopi importante pa tur stakeholders y tanto cu anos e momento ey como smac tawata riba e mesun liña, pasobra tin ora tur hende tin hopi pensamento, pero pa ta riba e mesun liña ta ta hopi importante. Esey tambe mi tin cu bisa, tin ora na Aruba mes nos tin hopi hendenan cu tin hopi bon ideanan, pero e ora di ehecuta eynan ta unda e cos ta pega. Dus ami ta kere cu pa bo Ta un lider, bo mester sa di dirigí tambe. I esei mi ta kere ta unda mi a hasi, ya, mi a ma make sure ku mi tabata tin e team korekto i hendenan ku ta pensa meskos ku bo. Dus, danki Dios tur kos a sa di kana nèchi. Shannon, ultimo temponan aki, ultimo lunanan, siman, pa drenta politica. Politica ta Algo grandi, algo cu hopi, hopi, hopi reto cu nele. Con cu a bin pa drenta den arena politica aki? Wel, mi tin di bisa bo, inderdaad, e tata den e careda di e ultimo simannan, ami tawata e di cinco candidato cu a wordo lansa y e prome candidato femenino. Dus, mi ta super contento di a haya E oportunidat, mi tin di kuminsá na bisa sí ku mi famia ta un famia di ku semper tabata ligá na e partido mep. Mi tin di bisa mi persona mes a yuda ku vários kampaña. pa e partido MEP, na unda ku m'a traha di serka ku hopi ministernan ku no tin mas i na kandidatonan ku awe ta den parlamento. Mi ta kere eksperensia ta un bunita eksperensia ku mi a sa di biba kuné i na e momento aki ku mi mes a subi lista atrobe esei a hiba un ventaha pa mi persona. Pero again Lion, mi ta gusta traha ku hende, dus atrobe semper tur kos ta bai na e ser ku ta sentral i den MEP esaki ta un di e highlightsnan ku semper e ser humano ta sentral. Ke mene ora ei Shannon, ora ku e aserkamentu a yega, e pa pens'é un rato, el a duma un poko tempu, promé ku bisa sí, pasobra bo sa ku na momento ku bisa sí, Ta bida ta cambia por completo. Sí, inderdaad, el a tuma mi mi tempo pa mi por a pensa layo, e no ta un decision facil, ves cu bo drenta e arena aki di politica no ta algo facil, dus mi haya mi ta haci cierto yamadanan na hendenan crucial den mi famia y den mi bida y na unda A duna mi nan sosten i apoyo i bisa mi nan lo ta ku mi di komienso te ku final di e kampaña, pero tambe ta hendenan ku semper ta serka di mi, mi omo, un di mi omonan grandi ku mi a puntra pa advis, di mes mi mester a tuma kontakto ku mi yu na Hulanda ku no ta gusta muchu e esaki, pero tòg e ta duna mi su sosten i asina mi a sigui na mi famia, mi mama, mi ruman, mi omonan, anto pero mi tin di bisa E nan ta n'e momento aki super orguyoso ku mi a haña e oportunidat, pero tambe orguyoso pasobra mi welo i mi wela tabata hendenan ku semper tabata, manera ta bisa, nan ta mep del alma i mi padushi den felis memoria lo ta lo ta hopi kontento di wak ku awe su nieta a subi lista di mep. Dus inderdaad e no tabata un desishon fásil, pero bo sa, Mi ta un persona ku ta mi ta gusta reto den mi bida Layo i mi tin pashon dus mi ta kere una bes bo tin pashon bo tin pashon pa traha ku hende bo ke ta un vos pa hopi eifona anto einan mi ta kere e no tabata dificil pa mi a dicidi dus bek den mi mente caba e tabata un si pero semper bo ke confirmacion pasobra bo mester apoyo di bo famia bo amistadnan ora bo ta subi un lista y akinan nos ta papiando di no cualkier lista politico akinan nos ta papiando di mep ku ta un partido stabil, un partido ku ya tin sinkuenta aña di eksistensia, dus un ta tur hende ta haña oportunidat ku a brinda na mi persona, dus ora bo haña un kans asina aki mi ta bisa ta Dios mes ta Dios ta guia mi, Dios ta guia mi, mi ta un hende ku ta tin mi fe grandi i layo esei a pone ku mi ta kere awe mi ta riba e lista di mep. Ya. Mi mi di dos pregunta tabata dikon mep, pero m'a komprondé kaba den bo papia ku mep ta, bo ta sinti bo pa mep den famia, ta un partido ku boso boso na lanta huntu kuné. Korekto, korekto. Sí, mi tin di bisa Laia ku mep ta e partido na unda e hende ta sentral. I atrobe biniendo di mi background di rekurso humano, tambe ta ku hende bo ta traha. Dus esaki definitivamente ta pone ku mi ta sinti mi identifiká ku mi partido, ku ta Movimiento Electoral di Pueblo i un partido ku mi ta mi tin di bisa di chikito mi a sinti mi atrobe, sinti mi ku mi ta mi ta belong na e partido di mep, semper e mi a duna mi sosten na e partido aki i awe bou di liderazgo di un ser femenino ku ta señora Evelyn Wever Croes ku a sa di hasi un tremendo trabou, ami mes ta look up na su persona i mi ta sinti mi asina blessed di por ta un hende muher riba lista di mep na unda mi kier ta e voz, mi kier ta e voz di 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 mi curason pa nos hende muhernan, especialmente na e mamanan soltera. Ami tambe ta un mama soltera i mi kier pa tur e mamanan soltera tin speransa. Un ta pasobra bo ta un mama soltera mundu a kaba, al kontrario bo por bo tin ku pensa semper riba bo bo yunan, traha duru, tin oportunidatnan efo, hopi biaha nos ta miss out e oportunidatnan i einan ta unda ku ami kier ta e vos pa e grupo aki ku ta e mamanan soltera, pero no esei so, mi tambe kier ta e vos pa tur e hende muhernan den e area di labor. Mi ta kere firmemente ku nos hende muhernan tin hopi potensial. Mi ke wak mas hende muhernan den puestonan klave na Aruba. Nos konosé hopi hende muher kaba ku ta okupá puestonan klave aki na Aruba i mi ta kere semper mester tin un balans i tanto ku nos hende hòmbernan semper ta tin e oportunidatnan. Awor aki tambe mi ta kere ta e momento na unda nos hende muhernan tambe tin e e oportunidat ei. Anto bra i nan ta unda mi ròl ta come in place ku mi ke ta un vos den parlamento no solamente riba e área aki pero en general en general unda ku Tin e nesesidat pa pa nos mamanan. Ya. Shannon kanando den bario, kanando den pueblo meimei di hendenan, kiko tur e kampaña aki e mas a siña bo? Kanando den e pueblo hasiendo bishitanan na diferente hogar, uno mi tin di kuminsá na bisa ku e aseptashon pa ku mi persona, nan a aseptá mi, manera ta bisa man habrí ku esei ta algo un bon gevoel komo un kandidato nobo i atrobe Kiko nan ta trese dilanti ta ku nan ta deseá pa wak MEPS koi 12 asiento òf kontinuá ku e bon trabou ku nos Prome Minister a sa di ehersé hasi durante di e pandemia i tambe ku nan ta kontento di wak karanan nobo Cara na manera di, ya, mi persona como un hende muher cu ta dispuesto y y mas cu willing pa traha na na bienestar di Aruba, no? Pasobra ora cu bo tuma un reto pa subi un lista, bo tin cu tene na cuenta cu bo ta representa bo pueblo. Anto bra esey ta exactamente loke ta mi rol, pakico mi a subi e lista Movimiento Electoral di Pueblo, pa atrobe ta un voz. Dus den e caso cu mi persona ora cu mi drenta cas ta pa e continua pa continuacion di di e gobierno di mep. Ok. Em Shannon, ya caba yegando na e parti final, mi ta na bo oportunidad pa bo por Invitá nos televidentenan of esnan ku ta mirando pa bai vota djabièrnè awo. Pakiko vota mep, pakiko vota pa Shannon djabièrnè awo den elekshon Aruba bayendo un bia mas orden elektoral. Korekto. Dia 25 di yüni awo kada siudadano tin di bai hasi uso di nan derecho di voto. Esaki ta algo hopi importante. Mi ta pidi tur siudadano hasi uso di bo derecho di voto, no keda sin bai vota. Esaki ta algo hopi importante. Pakiko Mi ta pidi boso tambe konfia den nos partido, Movimiento Electoral di Pueblo, ku nos a sa di presentá e programa di gobernashon pa e próksimo kuater aña i atrobe bou di liderazgo di nos Prome Minister. Mep ta un partido stabil, un partido ku a sa di goberná kaba, no gamble, no bai hasi wega ku bo voto, kòrda bon. Goberná ta algo serio y mi ta kere e partido cu a sa di demostra cu ta integro y por goberná ta e partido mep. Y tambe mi ta pidi e sosten di e pueblo di Aruba ami como un candidato nobo pa boso confia den mi persona, vota number 26, ami lo kier ta boso voz den parlamento den e proximo gobernacion. Danki. Danki Shannon. Tur kos bon. Éxito pa djabièrnè awo elekshon aki na Aruba. Danki Layo. Aruba, esei tabata Shannon Henriquez. Awe nos a kombersá un rato ku Shannon. Bo ser a konosí un poko mas kende ta, kiko ta para p'e pa e próksimo elekshon ku ta na kaminda djabièrnè awo. Djabièrnè awo nos ta invitá bo pa ta den sintonia ku Diario TV for di mainta trempan te anochi ora ku nos yega na final di e kontienda elektoral elekshon 2021. Danki pa mira, tur kos bon, te otro biaha.